Orang tuh punya aib misalnya, nah kita hapakin atau kada bulih itu. Mahapak kekurangan orang lain. Ya kah? Jangan nang kaya Piji, Piji botak. Nah, inya mahapaki Ipin tuh padahal bujur botak. Botak ya, tangis-tangis Ipin dihapaki Piji, ya kalo. Nah, jangan nyambati kawan kaya itulah. Jangan nyambati kawan kaya itu, kada bulih. Itu mahapaki ngarannya, ada kekurangan orang lalu kita sambati. Nah, itu mahapaki ngarannya. Jadi Imam Ghazali itu bisa maulah orang sakit hati. Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwa wa atubu ilaih, ala ma nama bihi syekhuna. Al-Fatihah, biniyatil qabul. Sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Zahiran radhiyallahu anna wa ankum wa anil jami'in wa an jami'il muslimin wa qala radhiyallahu anhu. Kemudian perkara atau hal yang perlu kita hindarkan daripada lidah atau mulut kita yaitu bergurau atau bercanda atau begayaan yang berlebih-lebihan, mengolok-olok dan mengejek orang lain. Nah, maka hendaklah engkau memelihara lidahmu daripada mengolok-olok dan mengejek orang lain, sama ada dalam bentuk percakapan yang bersungguh-sungguh ataupun dalam bentuk bergurau sahaja. Jadi jangan sampai lidah kita, kita gunakan untuk mahapak, jaka bahasa Banjar itu mahapaki kawan dikai. Nah, jangan sampai, apakan lagi bahapakan tadi sampai maulah orang tasinggung, maulah orang sangit. Nah, meskipun misalnya yang digayakan tadi itu perkara yang bujur misalnya, apakan lagi nang kada bujur. Nah, bisa meolah kena perselisihan atau pertentangan, bahkan bermusuhan jadinya kaina gara-gara itu tadi bahapakan nang balimpatan, ya kah? Yang demikian itu menghilangkan daripada air muka dan menghilangkan rasa haibah. Artinya tu mun ka terlalu begaya tu anu wibawa ya kah hilang. Wibawa hilang, anu jaka umpama tu kita tu nah bulih haja bagayaan lawan kanakan, tapi jangan sampai manganganak. Nah, ya kah? Bulih bagayaan lawan kanakan, jangan sampai kita jadi manganganak, kan menghilangkan martabat atau haibah kita sebagai orang tuha, lalu kainanya bisa maanggap kita ni teman yang biasa. Nah, ya kah? Ya, nang kaya lagu jua ya kalau sudah, anggaplah aku sebagai teman biasa haja. Nah, bilanya terlalu kita terlalu lawan kanakan itu begaya, kalimpatan kaina timbulnya kada lagi ada segan lawan kita. Bukannya kita minta hormati lawan kanakan, kada, cuma karena itu tadi terlalu, jaka bahasa tu betajun bujur di dunia kakanakan, ya menganganak tadi tuh. Umur 40 tahun masih aja latuk-latuk, main lato-lato misalnya. Kan tu mainan kanakan. Ya kah, mainan kanakan. Kada wajar kita nang tuha ni umpat jua mintu tu. Asik lawan ngitunya, amun nang sakali dua kali kada papa, mahibur inya atau malajari inya. Apa aja dunia kanakan silahkan, jangan tacabur di dunia kanakan tadi, lalu ya bahasa urang Banjar tu manganganak jadinya kita. Lalu ketika kita sudah haibah atau wibawa kita jatuh, dianggap kanakan sama lawan inya, nah kena ngalih kita handak menagur inya begayaan tu nah. Sama tu guru, Dik ai. Kaasikan bakawan misalnya, ya kah? Lalu mahilangakan haibah atau wibawa nang perlu dijaga. Bukan kita handak minta hormati urang, kada. Mun kaasikan banar. Ya kah, jar kampung baramian sasadangnya ja. Mun nang larut dalam karamian kena, ya. Anak buah umpat ka karaoke, gurunya umpat jua ka karaoke misalnya jua tuh. Kan kada pantas, kada wajar. Mun nang sewajarnya tuh kada papa, misalnya nang sewajarnya, "Guru, kita ke pantaian kah refreshing?" Silahkan. Amun guru refreshing ke pantai salawar handap, nang ditatai binian nang aurat tabuka, apalagi bafoto, kan kada pas ngarannya mintu tuh. Muruah kada muruah itu nah hilang. Itu tuh. Jadi khatib misalnya mabandas urang misalnya nih, atau dituhakan urang di kampung, tapi kita kada menjaga lawan perilaku kita. Kan khatib tuh menasihati urang, "Ittaqullah," ya kah? Mari kita bersama-sama bertakwa kepada Allah. Mandi di batang banyu khatibnya salawar handap, tabuka aurat, atau becawat sesekali, padahal khatib hari Jumat. Acil di subarang batang katuju melihati khatib ganal nih, nang kaya mikrofon nih, misalnya, banar, ya kah? Nah kan kada pas ngarannya tuh, kita nang maulah perilaku nang kada baik kaya itu nah, kada sesuai gawian ittaqullah, ittaqullah. Tapi misalnya pacaran, nah kan kada pas tuh. Kada pas ngarannya tuh. Khatib bapacaran misalnya, tapi kadada pang. Ini ilustrasi, jadi kaya kisah-kisah. Nah, jadi kita boleh ja bergaul dengan kanakan, bergaul dengan orang lain, ya kah, handak apa jaka bahasanya tuh, pergaulan dalam dunia misalnya tuh. Silahkan, tapi jangan merendahkan wibawa kita atau apa jaka bahasa kita tuh, profesi sorang tuh. Ya kah? Sorang misalnya penyairan, misal. Tapi kesana kemari nah begandeng tangan lawan binian. Padahal balum kawin. Tapi lain penyairan sini, lain. Lain, lain. Sini bagus-bagus berataan penyairannya. Kada bisa pacaran. Di sini kada bisa pacaran, di sini kada bisa pacaran. Tahu mun ka gunung, mun ka pantai. Waktu di majelis tarbang dicatuk nah. Di gunung lah apakah dicatuk di kai. Apakah kada tahu am, ya kah? Tapi itu urang-urang. Kan kada pas ngarannya mintu tuh. Kada pas kita. Silahkan handak begaya, bercanda, hiburan perlu, silahkan, tapi jangan sampai mehilangakan muruah kita, baapiknya kita lawan urusan agama tu tadi tuh. Rasulullah kadang bisa jua bercanda lawan sahabat, begegayaan lawan sahabat, tapi kada, apa jaka bahasa kita, kada menurunakan akan haibah atau wibawa sidin, kada, begaya nang sekedarnya aja. Ya kan, di riwayat tu dikisahkan Rasulullah asik duduk lawan sahabat nih sambil makan kurma. Ya kan? Nah, Sayyidina Ali handak begaya lawan sidin, minantu nih suai. Ya, jadi boleh aja menggayai mintuha tu boleh suai. Bahkan Sayyidina Ali itu kan minantu Rasulullah. Ya kan, urang luar biasa jagonya suai Sayyidina Ali itu. Harat. Pahlawan pilih tanding kah bahasa kita. Jadi bilanya handak perang tu dulu buhan kafir siapa nang jagawannya, pilih tanding perang, bekelahi bedua dulu. Jadi umat Islam Sayyidina Ali yang maju dulu tu. Kada suah kalah, menang tarus. Harat Sayyidina Ali itu, harat. Terkenal di kota Mekah saat itu, termasuk orang nang jagau. Tapi bagus untuk agama Islam. Nang mengalahkan Sayyidina Ali itu saikung aja. Ya Rasulullah. Rasulullah diriwayatakan kan Sayyidina Ali kada pernah kalah, menang siapa aja nang jaka bahasa kita wahini anu UFC. Nah, MMC apa, MMA, ya. Nah, tanding bebas, ya kalo. Mun kaya Jamal kada kawa masuk ngitu, Dik ai. Bakuracak, kada batinju, kada kawa barunggut nah, kada kawa. Kan menang tarus Sayyidina Ali. Jadi jar Rasulullah, "Wahai Ali, tu kaina ada handak melawani ikam nah, batanding." Ya, terus kita gulat. Datangi di gunung, di gunung itu, di atas gunung. Esok kena jar Rasulullah, ada orangnya. Nah, datangi Sayyidina Ali esokan harinya, orang itu batopeng, kada menampakakan muhanya. Tanding, kalah Sayyidina Ali. Wah, jar Sayyidina Ali, seumuran di kota Mekah ni kada ada nang kawa mengalahkan aku nih. Oke, aku mengaku kalah hari ini, esok pulang kita. Sampai 3 hari kalah terus Sayyidina Ali. Nah, penasaran, aku penasaran, coba tampaiakan pang muha ikam nih. Muha pian nih tampaiakan pang, jadi kawa mengalahkan aku tiga kalian sekota Mekahan kadada, bilanya bagulat bahasa kita, pasti aku nang menang. Imbah dibuka akan tutup muka tadi, takajut Sayyidina Ali. Rasulullah kalinya. Han Ali, kalah lo ikam, Li. Supaya menghilangkan rasa nang harat di hati tadi. Mun kada, jar Rasulullah, dijagaakan hati sahabat nih bahaya kena. Jadi makanan kurma. Sayyidina Ali handak begaya lawan Rasulullah. Kan bila kita makan kurma tu biginya diandak kalo, kada ditaguk kalo makan kurma, kada kalo. Kada kalo. Kalo ai pian taguk biginya jua. Nah, jadi Sayyidina Ali ni menggayai Rasulullah, imbah makan, andak biginya di hadapan Rasulullah, makan, andak biginya. Tatumpuk ai di hadapan Rasulullah kurma nang bakas gigitan makanan Sayyidina Ali. Banyak jadinya ya kalo. Jadinya banyak di hadapan Rasulullah tuh. Jadi jar Sayyidina Ali, "Wahai Rasulullah, pian lapar kah?" Menggayai mintuha supaya, "Pian lapar kah?" "Kenapa, Li?" jar Rasulullah, "jadi menakuni aku lapar?" "Itu di hadapan pian banyak tumpukan bigi kurma." Kan otomatis bila banyak tumpukan, banyak makan. "Oh, itu kah?" jar Rasulullah. "Kada, Li ai, menurut aku ikam nang lapar," jar Rasulullah. "Ah, kenapa wahai Rasulullah ulun nang lapar? Sedangkan tumpukan bigi kurma ada wadah pian." "Aku ni, Li, mun lapar masih meninggal bigi kurma. Ikam kadada lalu bakas bigi kurma. Berarti kurma tadi ikam makan lawan bigi-biginya. Berarti ikam nang lapar, Li ai." Nah, tatawaan sahabat. Kalah Sayyidina Ali, han? Begaya jua Rasulullah lawan sahabat. Kada nang tegang tarus tuh lawan Rasulullah. Hingga karena asiknya sahabat itu lawan Rasulullah, pernah satu saat Rasul, apa, sahabat, apa cara bahasa kita tuh yo, curhat lawan Rasulullah. "Ya Rasulullah, kami ini nah berataan bapapandiran nah, kenapa ketika kami sahabat nih waktu di majelis pian, bemajlis kaya ini misalnya nah, hati kami itu tenang, bahagia, pokoknya nyaman hati ini nah waktu di majelis. Tapi ketika sudah tuntung majelis dan kami kembali ke rumah kami masing-masing, ya kena mauk pulang, bisa kena ada galau, ya kah? Ada pusang, macam-macam dipikirakan. Handak bebini di kaya pikiran nih, ya kah? Handak ai bebini, duitnya kada nampak, uma banar. Duitnya nampak, biniannya nang kada nampak. Nang sakitu biniannya kada nampak, duitnya kada nampak, suai. Ini nang ngalih banar. Ya kah? Ini nang ngalih, kebanyakan penyakit lakian nih. Biniannya kada terlihat, duitnya kada terlihat. Ya kah? Syukur, syukur. Biniannya kada terlihat, duitnya kada terlihat. Nah, ya kah? Jadi kenapa wahai Rasulullah, ketika kami waktu di majelis lawan pian tenang hati kami, pokoknya nyaman rasa, rasa teduh, rasa nyaman tuh pang. Tapi ketika kami sudah keluar dari majelis, sudah kembali ke, apa namanya, ke rumah kami masing-masing, kembalilah pikiran kami masalah-masalah nang kadang-kadang bisa maulah hati kami gundah gulana, ka bahasa wahini, jaka bahasa kanakan tuh galau. Jar Rasulullah, kaya itu pang sudah hal keadaan hati, sa'ah wa sa'ah. Ya kah? Ada waktunya, ada masanya. Nah, seandainya hati ikam berterus-terusan nang tenang dan genah dan bahagia nang kaya ikam waktu di majelis, betarusan hati ikam 24 jam nang kaya itu, niscaya jar Rasulullah malaikat akan menyalamani ikam dan mencium tangan ikam karena ikam ingatnya tarus lawan Tuhan sehari semalaman. Pul, ternyata memang kaya itu keadaannya sudah jar Rasulullah. Ada kena hati itu himung, ada kena nang gundah gulana. Itulah sebabnya kenapa kita ini sering-sering hadir ke majelis kebaikan, majelis ilmu, majelis salawat. Nah, sementara di majelis ini barang dulu tenang pikiran kita. Jadi nang hutang banyak kada tapi tapikirakan samantara di majelis dulu. Samantara imbah itu pikirakan ai pulang. Ya kah? Nang dimamai bini di rumah suai, barakat turun ke majelis tenang dulu. Sampai kawa guring di majelis. Nah, alhamdulillah banar. Itu nikmat, guring tu nikmat. Kada sedikit urang, Om Amban lah, nang handak guring tu minum obat dahulu. Obat penenang malai, lain obat KB lain. Obat penenang supaya tenang pikiran, supaya kawa guring. Kita alhamdulillah, han, pahadangan kawan bacarawe mangaruh. Alhamdulillah kawa guring. Tenang ngarannya. Nah, barakat hadir ke majelis-majelis kebaikan bagus jua. Tabaik ikam guring di majelis Al-Basir ni malai daripada ikam taguring di HBI. Ya kalo taguring di majelis bagus, taguring di HBI bah. Maka tangan sampai kena. Berarti bah mangacak tu supaya taguring-guring tu. Itu tuh, jadi handak Rasulullah bercanda jua lawan sahabat. Ya, bahkan Rasulullah pernah manggayai orang yang tuha, jar Rasulullah orang tuha kada masuk surga. Menangis nini tuha. Padahkan Rasulullah kada masuk surga, ya kah? Kadada orang tuha di surga, jar Rasulullah. Ah, menangis. Kayapa Rasulullah nang tuha kadada di surga? Ujar Rasulullah, di surga itu dikembalikan ke usia nang produktif kah, usia nang muda. Sekitar selawi 30-an tu suai, itu kegancangannya suai. Ya kah? Hah? Nya kena meningkat ke 40, ke 50 tu ada nang jaka bahasa urang wahini puber kedua suai. Nah, itu tu nang pina baaksi, pina baaksi. Nang kaya kanakan SMA tu nang murak bulu tu suai mulai. Hah? Itu nang mau mencari bini pulang tu. Mencari bini pulang, inya puber kedua lah bahasanya. Itu memang apa, siklus. Tinggal kita aja lagi kawa kada maatasinya tu. Ya kah? Laki-laki memang kaya itu ada puber keduanya. Jadi jangan heran kalau pian melihat kai pian kena pina bejambul. Nah, mungkin itu puber kedua sidin. Tinggal maarahkannya ke mana kita, mun nang ke tempat kebaikan kan turun ke majelis sungsung, misalnya umpat menyalawat syair, nyaring menyahut, nah itu bagus puber keduanya. Antakan mauk tadi tuh. Bejalanan cari pacar sidin, umur 75, pacaran kai, maka mencari nang umur 20-an suai, bagus banar kai. Dan terkadang membawa kepada rasa liar hati dan menyakitkan hati. Nah, bahapakan tadi tuh. Nah, jadi dikukurangi ya. Baik itu memang keadaan kawan, keadaan nang kaya itu, atau misalnya inya kada kita ada-adakan. Ya kah? Urang tuh punya aib misalnya, nah kita hapakin atau kada bulih itu. Mahapak kekurangan orang lain. Ya kah? Jangan nang kaya Piji, Piji botak. Nah, inya mahapaki Ipin tuh padahal bujur botak. Botak ya, tangis-tangis Ipin dihapaki Piji ya kalo. Nah, jangan nyambati kawan kaya itulah. Jangan nyambati kawan kaya itu, kada bulih. Itu mahapaki ngarannya, ada kekurangan orang lalu kita sambati. Nah, itu mahapaki ngarannya. Jadi Imam Ghazali itu bisa meolah orang sakit hati. Dan kita seakan-akan nang kaya mahapak secara kada langsung, nang kaya mahapak nang maolah inya tadi. Ya siapa? Ya Allah Ta'ala. Ikam malai menyambati kawan, hirangnya ngini jar. Nah. Bahasa guru bahari tuh kita menggambar, gambaran kita tuh ada nang mahapak. Kada baik lalu gambaran nyawa ni ja. Nang sangit tuh gambar kah nang menggambar kah? Bahasanya tuh. Bahasanya tuh kan nang menggambar nang maambilkan hati. Saya itu jua mun kita mahina urang, otomatis nang sangit ya Allah Ta'ala. Nyawa ni kisah bungas ja Tuhan. Urang disambati bahasanya tuh. Tentu nang meolahnya nang sangit. Nah, jangan bahapakan nang terlalu. Bergaya boleh, nang pertama jangan kita mahina fisik urang. Kada boleh tuh. Ya kah? Inya katuju ja guru ai ja. Nah, ngalih am. Ganjil jua ya kah, kekurangan seorang, urang menyambati katuju, nah ngalih am tuh. Ngalih am. Tapi kada boleh jua kita, ya kah, satu saat kan ada jua hati urang tuh sangitnya tuh. Silahkan bercanda, lihat sikon jua bercanda tuh nah. Yang akhirnya bisa membawa kepada putusan hubungan dan permusuhan dalam hati. Maka janganlah engkau bergurau dengan seseorang, bahkan jika mereka coba mengusik engkau, maka jangan engkau peduli dan berpalinglah daripada mereka itu sehingga mereka berbicara perkataan yang lain saja. Hendaklah engkau menjadikan dirimu itu daripada golongan orang yang disebutkan dan hendaklah engkau menjadikan dirimu itu daripada segolongan orang yang disebutkan oleh Allah Ta'ala dalam firman-Nya, "Wa idza marru bil lagwi marru kirama." Nah, dan apabila mereka melalui dengan orang-orang perkara yang sia-sia, mereka akan lakukan lalui dengan menjaga kehormatan dirinya. Artinya kada umpat di majelis, bahasanya itu di perkumpulan nang katuju gawian itu bahapak-hapakan nang bisa menimbulakan permusuhan. Itu tuh. Mun kita pang guru dihapaki urang, amun tahan talinga kada sangit, hati kada panas, silahkan ja duduk. Amun kada, bejauh. Bapa bebungulan, timbul bakalahi kena, ya kah, urang mahapaki kita. Bejauh kita, banyaknya bisi kawan nang lain. Kawan ulun kada tapi ada guru nang mengawani ulun. Periksai diri kita, mungkin kita mau, ya kah? Bisa jua, kada tapi banyak kawan, bisa jua. Misalnya seorang waras aja pang guru, kawan nah camuh sudah. Handak bakawan ngini, kebibinian guru ai dibawainya. Handak bakawan ngini, dibawainya basaung ayam guru ai. Bakawan nang saikung ngini, bawanya menjinit guru ai. Dibawa kawan nang ini handak kawani, dibawanya melahung guru ai. Han, kada nang warasnya bisi kawan misalnya nih. Iya kah? Bawa ziarah, kawani wali Allah Ta'ala, nyaman sudah. Ya kah? Kada ada nang umpatnya guru ai, sorongan, apa ngalihnya? Ngalih-ngalih. Mobil ada tulak sorongan, apa ngalihnya? Umpat hadir sekumpul dangarakan, nah, ya, hadirakan, oh, sawaktu Allahyarham Abah Guru ada dangarakan, hadirakan hati kaitu nah, tuntung ziarah, apa ngalihnya? Misal tuh, jangan sedih, kita tuh nang bujur-bujur sorongan tuh kaina waktu dalam kubur. Itu udah sebujur sorongan nang. Di dalam rahim ibu tuh pang guru, kan mama kita ada. Waktu lahir dunia banyak orangnya. Waktu meninggal ada jua nang melawat. Ya kah? Nah, dalam kubur tuh udah sebujur sorongan. Di akhirat kena bakawan jua kita. Amal ibadah baik, kawanan kita orang-orang soleh. Mun amal nang nauzubillah min zalik nang kada baik, Abu Jahal, Fir'aun, Karun, Haman, itu kawanan. Nauzubillah min zalik. Nah, nang bujur sorongan tuh di mana? Di kubur. Itu nang bujur-bujur sorongan kita. Jadi nang mengawani apa guru? Amal ibadah kita tuh kan sudah. Jadi di dunia ini kadada istilah kasapian tuh, kadada, di kaya kasapian tuh kadada. Ya kah? Bailang ziarah makam-makam orang saleh. Nah, bacaan situ. Guring ja pang guru, kada apa-apa. Duduk di majelis orang soleh, baik sidin masih hidup atau sudah meninggal, sekedar memecah hintalu jar Abah Guru apa, lebih baik daripada ibadah seumur dunia. Duduk setumat sambil micik HP pang guru, asal nang baik aja dipicik. Mun membuka link nang ek, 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 nah, itu mau telahani am. Di kubah nang itu dibuka. Allahu Akbar. Jaka di jamban kurang labih dikubah. Link nang itu dibuka. Allahu Akbar. Jangan lagi lah, janganlah. Ulun pina katulahan. Ziarah jangan lawan ayang. Uma. Ini guru ai pacaran syariah. Oh, harat banar. Pacaran syariah. Lawan pacar ziarah. Ini pacaran syariah guru, ya Allah. Kadada, kadada istilah syariahnya pacaran tuh. Jadi ada masalah, datangi orang-orang saleh, Basilih, Mufti Jamaluddin, ya kah, Datu Amin, parak haulnya, ya kalo Mal, panitia aja Jamal ya, kan banyak orang-orang saleh situ, tenang hati kita, ya kah. Kita baca Manaqib Siti Khadijah nah, tabarukan malam hidup 11. Insya Allah kena kita lazimakan barangai kena malam 11 nang bulan kaina. Mun bebanyak kawa bebanyak, mun kada seadanya itu tuh, ya kah. Tabarukan kita mulai baasa pulang nih baca. Mudahan niatan napa? Mudahan Allah memberikan kita kesugihan dunia akhirat. Nah, mintu ja tuh, supaya napa sugih, supaya nyaman baibadah. Nah, mintu tuh, ya kah? Sagin babini pang guru, bagus babini, ibadah jua ngarannya. Pada melahung tadi kan dosa ya kalau baik babini. Nah, mun wani, mun kada syukuri yang ada ai sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila Rasulillahi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wasahbihi man walah min jami'il awliyaillah wa asfiyaillah, khususan nurihi Sayyidatina Khadijah al-Kubra wa Sayyidatina Fatimah Az-Zahra wa ibnaiha al-Hasanaini Sayyidina Hasan wal Husain wa dzurriyyatihim al-jami' wa usurihim wa quburihim, anna Allah yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa ya'udu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafathihim wa khususiyatihim wa karamatihim wa yahmina bi himayatihim bid din dunya wal akhirah, wa anna Allah al-karim yuqawwi alaina al-iman wal yaqina wa ridha wa taslima, wa anna Allah yamunu alaina bil afiyah al-kamila wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa tulil umur bi taatillahi wa rasulih wa hifzil iman wal wafati alaih. Innahu arhamur rahimin, wa rizqan halalan thayyiban mubarakan wasi'an wal ghina 'anin nas. Wa li kulli niyatin shalih wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam khairil bariyah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaiki ya ummal mu'minin Sayyidatina Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha. Assalamu alaiki ya zaujata sayyidil mursalin. Assalamu alaiki ya umma Fatimah Az-Zahra. Assalamu alaiki ya afdali nisa'il alamin. Assalamu alaiki ya afdala nisa'il alamin. Assalamu alaiki ya awwalal mu'minat. Assalamu alaiki ya man tasyarrafat bi isyrati wa suhbati sayyidil mursalin. Assalamu alaiki ya man fazat bi khidmati rasuli rabbil alamin. Assalamu alaiki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasaratu mastata'at wa dafa'at anhul a'da. Assalamu alaiki ya man qamat bi ta'yidi wa nusrati sayyidil mursalin. Assalamu alaiki ya man salama alaiha Jibril wa ballaga salama minallahil jalil. Assalamu alaiki wa ala man haulaki wa ala jami' azwaji wa dzurriyyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma ansyur nafahati ridwani alaiha wa amiddana bil asrari allati a'datha ladaiha. Allahumma salli wa sallim ala zawjihal amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'li darajatiha fil jannah wa anfa'na bi asrariha wa anwariha wa nafatiha wa khususiyatiha wa karamatiha wa ulumiha wa ahmina bi himayatiha bid din wa dunya wal akhirah wa dafa' anna wa an jami'il ikhwanina al muslimina minal balaya wal masaib wal amradi wal afati wal ahadi wal fitan ma zahara minha wa batan warzuqna bijahiha al futuh wal munuh war rusuh wa taubatan nasuh wa salih sya'ni zahiran wa batinan fid dunya wal akhirah warzuqna bi hurmatiha rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan min ghairi ta'ab wa la nasab wa la masyaqqat wa la dhairin bi sirri asrari suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله القائل: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد القائل: وخير نسائها خديجة، والقائل أيضا: ولقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها، وعلى آله وصحابته المهديين وأزواجه التي تشرفن بعشرة سيد المرسلين، خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين، أما بعد. Artinya, segala puji bagi Allah yang telah berfirman, Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin dari diri mereka sendiri, dan istri-istrinya adalah ibu-ibu mereka. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah selalu atas junjungan kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah bersabda, sebaik-baik perempuannya adalah Khadijah. Dan yang telah bersabda pula, sungguh aku diberi Allah cinta pada Sayyidatuna Khadijah, maka aku cinta kepada orang yang mencintainya. Dan atas segala keluarganya dan para sahabatnya yang diberi petunjuk dan istri-istrinya yang mendapat kemuliaan dengan bergaul, bersuamikan pemimpin segala rasul, khususnya Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra, yang mencapai keberuntungan dengan berkhidmat membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam, penutup segala nabi-nabi dan rasul-rasul, dan menyaksikan pada hari dibangkitnya rasul utusan Tuhan seru sekalian alam. Adapun sudah daripada itu, bermula ini adalah sebahagian manaqib Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridhai orang yang membaca dan mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Sayyidatuna Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah khabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlaknya dan terpuji dan jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Maka menawarkan Sayyidatuna Khadijah kepada Baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh Baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidatuna Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidatuna Khadijah menyuruh pembantunya Maisarah supaya membantu Baginda Al-Amin dalam perdagangannya. Ketika sampai di Syam, semua dagangannya habis laku dengan untung yang banyak. Nah, jadi di antara hikmah yang dapat kita ambil di awal-awal manaqib ini, bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang diberikan oleh Allah satu maqam atau satu pangkat yang oleh masyarakat di zaman jahiliyah itu pangkat yang luar biasa yang Allah berikan dan diakui oleh orang-orang di zaman jahiliyah itu dengan pangkat Al-Amin, orang yang terpercaya, orang yang amanah, jujur. Nah, ini modal utama. Bila kita handak hidup nyaman, maka jadilah orang yang jujur, orang yang terpercaya, akhlak yang bagus. Sayyidatuna Khadijah melihat akhlak yang baik lawan Rasulullah, nah, mau ba-join kah bahasa orang wahini untuk bekerja sama. Apabila modal kita adalah kejujuran, insya Allah hidup nyaman. Meskipun jaka bahasanya itu dikai kada bahujung banyak nang kaya urang nang culas, tetapi dengan jujur tadi, insya Allah barakah daripada pekerjaan itu, hasil usaha itu yang akan didapat. Banyak hujungan tapi kada barakah, sedikit tapi barakah, itu lebih baik. Lebih baik lagi guru ai, hujungan banyak dan barakah. Nah, itu sudah kehendak kita pang berataan. Cuma seandainya memilih, cari yang barakah. Arti barakah itu apa guru? Nang kawa hasil usaha tadi Syawal. Nah, mudah-mudahan kita kawa maamalakan hadis baginda Nabi, "Man shoma Ramadhana tsumma atba'ahu sittan min Syawal kana kasiyamid dahr." Barang siapa yang melaksanakan puasa Ramadan kemudian diikuti dengan puasa 6 hari di bulan Syawal, maka dia seperti berpuasa selama setahun. Nah, sebagai penutup pengajian kita, nah, "Man shoma Ramadhana tsumma atba'ahu sittan min Syawal kana kasiyamid dahr." Barang siapa berpuasa di bulan Ramadan, kemudian dia ikuti dengan puasa 6 hari di bulan Syawal, maka dia seperti berpuasa selama setahun. Ini sudah hari ke-10. Jangan handak menunda-nunda. Kalau pina kaina parak habis Syawal hanyar handak puasa. Tanggal 27 hanyar handak puasa Syawal. 3 hari ja dapat lagi. Nah, tampulu. Misalnya pang guru ada qadha Ramadan, waktu bulan Ramadan tadi ada kada puasa, uzur misalnya, atau babinian nang datang bulan, kayapa guru? Untuk kaul nang muktamad, memang bayar hutang dahulu, hanyar puasa Syawal. Kaul nang muktamad. Nah, amun kita rajinan baibadah, bagus memakai kaul ini. Kemudian ada kaul nang membolehakan menggabung qadha Ramadan dengan puasa Syawal. Boleh haja, sahaja aku puasa esok hari qadha Ramadan dan puasa Syawal. Ada kaulnya itu tuh, meskipun kada kuat. Nang bagus tadi hutang dibayari, qadha Ramadan dulu tuh, hanyar puasa Syawal nang bagusnya. Amun qadha Ramadan kawa haja dicicil misalnya di bulan lain, kita supaya mendapatakan nang 6 hari di bulan Syawal, silahkan aja misalnya handak digabung puasa tadi tuh. Harus berturut-turut kah guru? Afdalnya nang kaitu. Nang afdalnya banar imbah hari raya 1 Syawal, hari kedua langsung puasa sunat Syawal nang 6 hari tadi. Ini lewat sudah kita. Baniat barang tahun pabila kah kaina maamalakan ngini nih. Ganal pang ujiannya. Mbah, katupat masih ada, mapan lah. Kacang ada masih dikai. Belinju masih banyak. Kan? Baelang-elang masih rami. Kita puasa, ganal pang ujiannya. Tapi mudahan ai kena suatu saat kawa maamalakan mintu tuh. Imbah tuntung puasa Ramadan, Syawal hari raya, hari kedua langsung menyambung. Kenapa? Summa atba'ahu, kemudian langsung, bahasa kita tuh, langsung menyambung puasa Syawal tadi. Tapi mun kita nang masih lewat sudah nih, mudahan 6 harinya barang kawa mintu tuh. Jadi mudah-mudahan ulun kawa menggawi, pian jua kawa menggawi. Nah, niatan kita menuntut ilmu ini kan handak maamalakan. Ini mendangar hadisnya sudah. Mudahan kawa maamalakan kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.